ha ke bue le wena kgaitsedi yaka. Ha ke bue le wena ho seng hona. Ha ngwana a se a le teng. O sa ya kae ngwaneso ka lenyalo. O so na le ngwana mme o etsaetse hore wena le ntate wa ngwana yona le ske la utlwana. Lerato la lona le fele. Empa le fela jwalo e le hore le kgabunyane le sele le teng. Ke mathata. Ke mathata ngwana mna re bueng bophelo hle. Bona Limpopo. Ngwana le motse le shome le motse o le mong. Step daddy sa hae se entse mehlolo e mekae. Ngwana ba ngola lengolo. Ngola lengolo. Ha ngwana sa le teng ngwaneso. Ha se bontate kaofela ba ka etsa ntho e jwalo. Se bona kaofela. Empa kontumelle ka jeno ke bue le wena. Hore ha ona le ngwana. Nako nngwe motho enwa o motena le ka ena ngwana ona o ntso o tla le re le tlo checkana. O tla le yena ngwanane wa mohlankana wa hao e mongwe o tla o mo pepile. Tlile le yena mona ntsa lla. A hlodisa mona pakeng tsa mahetla le molala mona a ntsa a hlodisa mohlankana wa o teneile ka nako eo. Ngwana yena wa ipapalla o ntsa hlodisa jwalo ka tadinyana. Ke la bona tadi a ntse e hlodisa mokoting, hlodisa e bale, hlodisa o ntsa hlodisa ngwana motho yena o tenile mpara ko bona. O tlile ho nna mona o khore re tlo checkana ke puo ya kasi e khore ke tlo mo checka mona o khore tlo nchecka ka ngwanenwa e seng ngwanaka. Wena o tlile wena o nana o tlile o itukisitse o tlile ngwana di kapinyana ke tsena tse senang le skola. Motsheno a o santsa tineile papo fela o ntse o tlile le yena ngwanenwa o tla mo pepile teng ha tlo lla teng o tenela o feta. A se bontate kaofela, se bashemane kaofela, se banna kaofela ba phelo tse jwalo. O sontso mo tenne. Antsa sheba le paenyana leno la hao leno ke lena le paenyana la hao le makemaketsi mona hore o pepile ngwanenwa hore wena o tlile le yena hore a jwale ke sa tlo checkwa mona mme o tla jwalo o tsama le lesia lena mme ngwana yenwa ha se ngwana wa motho motho yona o santse khore tse o fihla le ngwane o morena modimo wa ka ntate modimo e be kae ka ro seng hona ha re bua ditaba tsena hona le mo di ka kenang teng hle morena tsa utlwahala o teneile o santse a teneile klar ko wena le ngwanenwa ka mapaenyana a ditshila man. Me o ntso matha o tla le yena o matha le ngwana o skepseletsa modimo o tla le yena mo o tlo jwetsa yena moshemane enwa yena a buti enwa ha bile ngwana ona o lapile ha ona dijo a kere jwale o motena jwale he mono jwale o motena mpetler go jwale mono o motena mpetler le ka ngwaneno jwale o tlo mo jarisa ntwe e seng ya hae. Bona ngwana o hlahetswe ke ntwe bohloko jwang ha se bontate kaofela ke a ipheta hape. Mmenwa ha bua hore ha tsamaye a ilo bolla tronkong monna enwa. Ngwaneso na le bontate ba bang ba nang le lerato le lekakang. O tla mo hodisa ngwana la ese wa hae.
o tla mo hodisa ka lerato lena a mo hodise ka lerato lena le mmakatsang. A tsamaye le yena tseleng e ntle, tseleng ya bophelo, a mo rate, a mo utlwisise. Empa hona le motho e mong ya kekeng a tshwana le ntate yane, o teng, yena ya kekeng a e rata nthwena kapa a e dumela nthwena. Bona ngwana o hlahetswe ke ntho e bohloko jwang, mme a se yena fela, ke ba bangata ba ileng ba nna ba hlahelwa ke yona peini ena, ke ba bangata ba ileng ba nna ba hlahelwa ke bona bothata bona. Ha bophelong ba hao, wena jwalo ka motho o sena kutlwisiso, ke a ipheta hape, o sena le yona nthwena e bitswang tshwarelo. Ngwana mme o fofa o batla eng bathong? O batla eng? Kena o batla eng le tabeng ena ya lenyalo? Hobane lenyalo ke lifetime, ke bophelo kaofela. Hore o tlo phela le motho enwa, o tlo phela le ngwana enwa, o tlo phela le bana bana, ho fihlela Modimo wa nka. Nthwena e otla ka mona le ka mona, e otla ka ho ntate, e otla le ka ho mme. Ho na le mme mong ntate a tlile le bana, ha ba rate, ha ba utlwisisi, wa ba sotla le ka dipuo, wa ba sotla le ka dipuo, wa ba sotla le ka dipuo, wa ba sotla le ka dipuo. Ho jwalo ka mona le ka mona. Yeah?